Prezidénsia Repúblika fahe sertifikadu rekoñesimentu ba ekipa husi Institutu Jestaun Ekipamentus no Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura, no mós funsionáriu Palásiu, inklui média nasionál sira ne'ebé hala'o servisu iha selebrasaun tinan 50 FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha Turiscai, Binan. Sertifikadu rekoñesimentu ne'e entrega direta husi Xefe Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Zezuña Maria Ferreira Gomes, no asesór prinsipál iha área polítika Prezidénsia Repúblika, Jenerál Reformadu Lere Anan Timur. Bainhira remata fahe sertifikadu, asesór prinsipál iha área polítika Prezidénsia Repúblika, Jenerál Reformadu Lere Anan Timur, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e dehan, serimónia fahe sertifikadu ne'e tanba ekipa hirak-ne'e hala'o servisu iha loron importante tinan 50 FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha Turiscai, Binan ne'e. Halo serimónia ki'ik fahe sertifikadu ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke servisu hamutuk ho Prezidénsia ba 20 de agosto 2025, iha Binan, Oekusi. Ha'u hakarak ita nu'udar ema, ita sempre rekoñese ho louvór ba sira ne'ebé ke halo di'ak, i ita kritika ema ne'ebé ke halo sala. Entaun, ohin ami halo serimónia ohin ne'e, ami fahe sertifikadu ba ministériu sira ne'ebé ke halo parte ba prosesu reabilitasaun dalan husi Turiscai ba Binan. Lere dehan husi sira-nia esforsu, sakrifísiu no pasiénsia, obediénsia hotu ne'ebé mak sira halo, nune'e Prezidénsia rekoñese hodi fó sertifikadu rekoñesimentu. Iha fatin hanesan, Prezidente Institutu Jestaun Ekipamentus no Apoiu Dezenvolvimentu Infraestrutura Institutu Públiku, Ana Paula da Cruz dehan, orgullu boot hanesan timoroan hala'o servisu, ikus hetan rekoñesimentu husi Prezidente Repúblika. Hanoin katak orgullu boot ida ne'ebé hanesan timoroan halo servisu ida hetan rekoñesimentu husi Prezidente da Repúblika. Hanoin ohin ne'e oportunidade di'ak ida, IJE mai para simu sertifikadu ne'e, ne'ebé haree ba servisu ida hanesan ohin ita ko'alia katak servisu ne'e todan tebes. I ami mós hatene katak fatin ne'e difisil atu to'o ba, entaun ami tenke arranja operadór hirak ne'ebé mak iha kualidade di'ak, operadór ne'ebé mak bele brani tabele iha foho lolos ne'e. Entaun ida-ne'e mak ami halo. Entaun, iha ami preparasaun duni, preparasaun di'ak para ami suporta, fó suporta servisu Prezidente ninian. Prezidente fó sertifikadu rekoñesimentu ba sidadaun ne'ebé mak halo servisu ba loron selebrasaun tinan 50 FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste iha Turiscai, Binan ne'e. La'ós husi ekipa IGAD de'it, maibé rekoñese mós ekipa Prezidénsia Repúblika, husi militár ne'ebé halo servisu iha tempu ne'ebá, no mós média ne'ebé halo kobertura iha eventu importante ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.